¿Cómo anda esta gente? Tensionada un poco de las mandíbulas. Bien, el bruxismo, la mayoría de las personas se asocia también a lo que es dolor cervical, dolores de cabeza, así que vamos a trabajar un poquito con nuestras manos para tener algunas herramientas en el caso de que sintamos mucha tensión en nuestras mandíbulas, ¿sí? Bien, vamos a empezar aflojando la cabeza. Primero, hombros hacia atrás, estamos sentados derecho, no estamos tirados, sino que estén relajados los brazos sobre las piernas. Puedo hacer unos círculos con los hombros y vamos a tomar aire profundo, insisto mucho con esto para liberar un poco la tensión de todo el cuerpo. Tomo aire y exhalo. Otra vez, tomo aire y exhalo. Y ya voy liberando las mandíbulas. Las suelto. Eso. Vamos a mover. Cabeza hacia un lado, hacia el otro. Puedo cerrar los ojos si me mareo o si lo necesito para ayudarme a aflojar hacia un lado, hacia el otro. Me voy a quedar de un lado y voy a mirar al piso y voy a mirar arriba. Voy a mirar al piso y voy a mirar arriba. Toda esta actividad con la boca entreabierta, respirando por nariz si puedo. Eso. Dejo quieta la cabeza, vuelvo y me voy hacia el otro lado. Miro hacia el piso y miro hacia el techo. Miro hacia el piso. Eso. Relajada la mandíbula. La lengua ancha dentro de la boca. Eso. Perfecto. Dejo la cabeza quieta, vuelvo al centro. Y lo que vamos a hacer es unos masajes, automasajes, con los talones de las manos. Los vamos a colocar donde acá hay un huesito cigomático y lo vamos a ubicar ahí abajo, ambos, o de a uno o de a dos. Los hombros no están acá, estamos relajados de hombros y mientras bajamos, abrimos la boca. Entonces, presiono y bajo. Nuevamente, presiono y bajo. Otra vez, presiono. Otra vez. Una vez más. Eso. Bajo, aflojo un poco las manos. Y lo que vamos a hacer con estos dos dedos, el índice y el mayor, vamos a colocarlos en la zona de tensión. Te lo puedes ubicar, vas recorriendo y vas fijando y vas sintiendo, en realidad, no fijándote, sintiendo donde hay presión. Y masajeo, hago pequeños circulitos ahí, con la boca entreabierta, los hombros relajados, no están acá, están ahí. También lo puedo hacer acostado, estos ejercicios antes de dormir. Para un lado, para el otro, circulito, con un poco de presión. Respiro, relajo la cara. Perfecto. Y vamos a hacer otra vez las 3 inspiraciones profundas. Eso. Otra más. Las repeticiones que vos necesites, las veces que vos quieras. Lo importante es autorregularse y tener herramientas para cuando hay alguna tensión, vemos qué podemos hacer con nuestro propio cuerpo. Les dejo un saludo a ustedes y a sus mandíbulas. Adiós.